Yng nghanol y prif gylch, mae'r adran i'r Merlod Mynydd Cymreig, Sarah Heimer, o brydfa Cwm Hir a Casgob, sydd yn dyfarnu'r adran yma, a dyna hi yn y cot gwyn. Ac ar hyn o bryd yn y dosbarthu'r Eboles Tair mlwydd oed, Glanfyrnwy Prim yn Proper, sydd ar y brig ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn gwylio'r cyfer yma Owen Rhys Griffiths. Ie, wir. Teip sylweddol, fel, yr un teip o Casgob Red Kite. Ie. Fysech chi'n gweld Sarah yn dangos y teip yma i hun? Ie, mae hynny'n hollol wir, felly i ni wedi gweld y teip yn gyson gyda. I ni wedi gweld y lliw melyn yn dod i'r brig yn aml iawn yn goeswyn, ond i ni ddim ond yn edrych ar lliw fan hyn, ond ni'n edrych ar y patrwm hefyd. Mae'r patrwm wedi bod yn gyson iawn gyda hi. Cwm Hir, snapshot dwi'n meddwl hefyd. Ceffyl arall nath i fagu sydd wedi cael crynlwyddiant yn y gorffennol fel march, ond hefyd yn geffyl ifanc wedi ennill yn y sioe frenhinol fwy nag unwaith. Ond mae wedi bod yn gyson iawn yn yr hyn mae'n chwilio amdano. Bosib pe bydde beirniad gwahanol, bydde wedi gosod nhw mewn trefn gwahanol, ond ti wedi medru dilyn patrwm Sarah Heimer yn reit hawdd, fydden ni'n dweud. Yn ail ar hyn o bryd, mae Teiri Lewis, y Rhydyfelin Sweet Dreams. Ni'n gweld jyst gethyn yn dangos ar ran brydfa Rhydyfelin. Ac yn drydydd 1-8-dim o weithwyth Golden Rose, bechnogaeth Gillian Farrow. Ie, dyna'r tri sydd ar y brig ar hyn o bryd. A'r un sy'n bedwerydd wedyn yw Kitty Bodili, hi oedd yn beirniadu yma'r llynedd, ond mae'r het wedi diosg. Felly Arwyn Jones sydd yn mynd â hi, Glanfyrnwy Prim and Proper. Y tad wedyn Menai Ammunition a'r fam Glanfyrnwy Miss Muffet. John Bennett sydd yn dangos ar ran Arwyn Jones y ffer. Mae hen frydfa Glanfyrnwy wrth gwrs, ac o Pont Robert yn Sir Drefaldwyn. Ac Arwyn y fferm i bawb sy'n ei nabod o'n. Ac mi'n siŵr fydd Arwyn yn hynod o falch dros y llwyddiant yma heddiw. Felly ni'n gyfarwydd iawn ar brydfa Glanfyrnwy gyda'r cobiau Cymreig hefyd. Bosib fwy gyda'r cobiau Cymreig na'r adran A, ond braf i gweld, dwi'n gwybod bod wedi bod y magu adran A yn ogystal, ond braf i gweld yn cael llwyddiant gyda nhw hefyd. Dwi'n meddwl fydd Arwyn yn dangos cobiau ar adran A ac adran Ec yn y sioe eleni. Ac mae fo ei partner Dawn, ei wraig o erbyn hyn, wedi cael dipyn o lwyddiant eleni gyda'r ceffylau. A patrwm bach neis o Eboles yn fan hyn gyda John Bennett. Dyma ni Glanfyrnwy Prim and Proper, yn berchnogaeth Arwyn Jones, sydd yn ennill y dosbarth i'r Ebolesi neu adfer tair mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd. 186, Arwyn Jones with Glanfyrnwy Prim and Proper. Second was 189, Lewis with Rhydyfelin Sweet Dreams. Third went to number 180, and this is Gillian Farrow with Weithwyth Golden Rose. Fourth went to 202, Jill Williams with Eboles Serenity. Fifth was 187, Johan and Dora Jones Evans with Islam Taraz. And sixth was 192, Ashley Oldroyd and Dan Williamson with Dan Nash and Pissy. So congratulations to the winner as they lead off in this 3-0 filly class. Cynrychiadau i Arwyn Jones y fferm. 1-8, Glanfyrnwy Prim and Proper. Glanfyrnwy Prim and Proper. Enillydd y dosbarth i'r Ebolesi neu adfer tair mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Llongyfarchiadau mawr i Arwyn Jones y fferm Pont Robert ar y llwyddiant yma yn y sioe. Gillian Farrow o Weithwyth Golden Rose. Ac yn dwerydd, 202, Rhydyfelin Serenity. Pechnogaeth Jill Williams yn bumed, 187, Johan a Dora.